Wiki yatha timafotokozerana zokhudza shirik ad-du'a ndipo timamalizitsa gawo lokhudza mmene masufiya analumbira malire pa nkhani ya madua kuti iwo amapempha anthu amene adamwalira kuchokera mu gulu la anthu olungama. Ndiye wiki ino insha Allah tionapo mtundu wachitatu wa ashiriki al-akbar, shiriki yaikulu. Ndipo mtundu umenewu ndi shiriki an-niyya wal irada. Shiriki an-niyya wal irada. Tikamagamba za an-niyya tikutanthauza chitsimikizo chimene munthu amakhala nacho mu mtima asanayambe kuchita ntchito imene afuna kuti ayichite, chimene amatsimikiza mu mtimamo kuti ntchito imene ndikufuna kuyichita komanso ndikumuchitira wakuti. Chimene chocho ndi chimene chimachedwa kuti aniya, chifukwa aniya ili ndi zigawo ziwiri kapena kuti mitundu iwiri: niyatul amal wa niyatil ma'muli lahu. Niya ya ntchito, kutsimikiza kuti apa ndikufuna kuswali. Ndiye pamene watsimikiza munthu kuti akufuna kuswali, pamene pondetu wakwaniritsa mtundu woyamba wa aniya. Ndikufuna kuphunzira, pamene watsimikiza niya yofuna kuchita ntchito ina yacha. Ndiye pamene munthu watsimikiza kuti ndikufuna kuchita china chake, pamene pamakhala kuti wakwaniritsa niya al-amal. Ndiye pali aniya yachiwiri yomwe imakhudzana ndi yemwe tikumuchitira ntchitoyo, aniyatil ma'muli lahu. Niya kuti kodi ntchito imene ikupita kwa ndani. Ndiye ngati munthu akuphunzira, kodi maphunziro akuphunzirira pa chifukwa cha ndani? Akuphunzirira pa chifukwa cha iyeyi kuti apindule, kapena akuphunzirira anthu kuti adzimuona kuti iyeyi ndiophunzira, kapena adzimva kuti iyeyi ndiophunzira? Ngati akuswali, kodi akuswalira iyeyo kuti mpindulitse swalayo, kapena akuswalira anthu kuti amuone zoti amabwera ku mzikiti? Ndipo maulama adatambasula kuti ngati shaitani amaononga niya, gawo limene amalimbana nalo kwambiri ndi gawo lachiwiriri, niyatil ma'muli lahu, chitsimikizo cha yemwe tikumupangira ntchito. Komanso wal irada, tikamakamba za al irada tikukamba za chikhumbokhumbo choti munthu apange ntchito ina yache. Ndiye shiriki an-niyya wal irada ndi shiriki imene munthu amakhala kuti akuyika chitsimikizo kapena chikhumbokhumbo chake pa ntchito imene akuchitayo, pomuchitira wina ntchito ya ibada posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, monga kuzinga nyama mu dzina la chinthu kapena wina wake osati Allah rabbul izzati wal jalal. Adhabhu li ghairi llahi, kuzinga posakhala mdzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi kuti munthu amene yuyi wachita shirki. Anthu poona tiona ngati kuti iyeyu wazinga mdzina la Allah, koma iyeyo pamene akuzinga chinyama chija akuzingira liljinni, akuzingira chiwanda, kapena akuzingira kwawo amene ali muti ali m'manda. Ndiye gawo limeneli munthu amakhala kuti pamenepo wachita ashiriki. Adayankhula Yahya ibn Abi Kathir kuti ta'allamu an-niyyata, phunzirani nkhani yokhudza an-niyya. Muphunzire bwino ngati mmene mmaphunzirira Qur'ani muja, muphunzirenso nkhani yokhudza an-niyya.
mmene mmaphunzirira kuphika mandasi kakhalenso kaphunziridwe kamene mungaphunzire nkhani yokhudza aniya. Fa innaha ablaghu min al-amal, chifukwa niya ndi chinthu chachikulu kwambiri kuposa ntchito. Niya ndi chinthu chimene chili chachikulu kwambiri kuposa ntchito. Mu mawu amenewa tikuphunziramo kuti zilizofunikira kwambiri pa Msilamu kuti aphunzire nkhani ya aniya asanayambe kugwira ntchito. Munthu akuyeneka kukhala ndi chidwi ndi zinthu za mu mtima mwake, akhale nazo chidwi. Pamene munthu wakhala chidwi ndi zomwe zili mu mtima wake, ndi kuziyeretsa zimenezozo, zotsatira zake ndi kutsukika kwa mtimawo kumene kumapangitsa kuti ntchito zake zikhale zolondola. Kumapangitsa kuti ntchito zake zikhale zolondola chifukwa chonena kuti chani? Mtima wake ndi woyera. Ndipo gawo lalikulu pa nkhani yokhudza aniya ndi lakuti maganizidwenso a munthu yemwe mtima wake wayeretsedwa amakhala otetezeka kuzoononga. Amakhala otetezeka kuzoononga zimene zimaononga maganizidwe a munthu. Ndipo amakhala maganizo ake aja amphamvu amene amatsatira chivumbulutso, chifukwa sizimatheka kuti chinthu choononga chilowe m'maganizo a munthu ameneyu kuti mtima wake uwonongedwe. Pamene mtima waonongeka, maganizidwenso a munthu amakhala otani? Owonongeka. Ndipereka chitsanzo. Mwamuna amene nthawi zonse amakhala kwayekha kumbali ndi kumaonera mafilimu olaula kapena zithunzi zolaula, mtima wake umapezeka kuti waonongeka. Ndiye zotsatira zake akatuluka malo obisika amene amakhala kuti akuonerera zimene ziziwo, kani nyumba mwake, kandi mu ofesi mwake, kandi mu shopu mwake, akatuluka mmene muja ndikumayenda kunsewu, akamamuyang'ana munthu wamkazi amamuyang'ana motani? Molakwika. Amakhala ndi chithunzithunzi cholakwika, ndiye kuti maganizidwenso ake a munthu amene atani? Aola. Zayambira pati? Zayambira pa mtima. Mtima uja chifanyanira kuti wamera nthenya, waonongeka, niya yake siliso yabwino yayo. Ndiye kuti akatuluka nyumba mwake ndi kumayenda kunjaku, zotsatira zake zimakhala zotani? Zolakwika zokhazoka. Ndiye mkazi aliyense amene angamuone amakhala ndi chikhumbokhumbo kuti achite naye chani? Zimene amaonera zija. Chimodzimodzinso mkazi amene ali nyumba mwake, mtima wake niya yake ndi yolakwika, chovala chimene amafuna kuti avale potuluka nyumba chimatengeranso ndi kulakwika kwa chani? Kwa mumtima. Ndiye mudzamuona kuti amavala zovala zimene zili zosakhala bwino, zothina, zazifupi, zoonetsa chinthu cha mkati, wadzithira perfume, ndipo akatuluka nyumba muja ndi kumayenda kunjako amagwedeza kwambiri thupi lake. Chifukwa chani? Maganizidwe yakenso aonongeka, ndiye akungofuna kuti amene adzimuonayo amuyamikire kapena amuchemerere kapena amusirire basi. Ndiye ndi chifukwa chake munthu akuyeneka kuphunzira nkhani ya aniya asanayambe kugwira ntchito zina zilizonsezo muchipembedzo. Ndipo nkhani ya aniya imabwera pamene munthu waphunzira al-aqidatu sahiha, pamene akuphunzira maphunziro achani? Aqida. Chifukwa aqida imakhudzanso nkhani yokhudza al-ikhlas. Wal-ikhlasu lillahi imakhala ikukhudzana ndi gawo lokhudza kuchita ntchito modziyeretsa, ndipo tikamachita ntchito modziyeretsa timachita chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pamene munthu wakonza mtima wake, kaganizidwe kake kamakhalanso kolondola.
aliyense amene amachita bid'a maganizidwe yake amakhala olakwika. Maganizidwe yake amakhala olakwika bwanji? Chifukwa amatenga Qur'ani ndi Sunna kuti ndizosakwanira. Ndiye kuti munthu amene ali ndi maganizo olakwika pa Allah komanso ali ndi maganizo olakwika pa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Ndipo zimakhala kuti zayambira kuniya kuja kuti ineyo basi ndiwanyoze makolo anga, ndiwanyoze azigogo anga aja, ayayi ndipange izizi molemekeza azigogo anga. Mene akupanga zimene zozo ndeta akunyoza chani? Akunyoza Qur'ani ndi Sunna. Wina akabwera ndikumuuza kuti izi mukuchita zinthu zolakwika, pakamwa pake pamatuluka zinthu zosonyeza kuti maganizidwe yake ndotani? Ndola basi. Pompano tamva kuti kulongwe uko Asilamu mpaka na nkhani akafika kwa afumu. Nkhani yake akuti ndifa chani mukuswalitsa chinyamata popanda chikofia mmutu, ndifa chani mukuswalitsa chinyamata mukamaliza simukupanga dua. Mpaka na Asilamu ukakhazikana pa bwalo la mfumu nkhani yopanda pake ngati imene kuti Isilamu. Zonsezi zikubwera fajani anthu awawa nia zawo ndi zolakwika ndipo kaganizidwe kawo ndikotani? Ndikosalondola. Ndiye apa ndi pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatipatsa chilimbikitso kuchokera mu hadithi ya Umar ibn al-Khattabi kunena kuti innamal a'malu binniyati. Zindikirani na Asilamu kuti malipiro a ntchito amatengera zitsimikizo zake zimene munthu wachita asanayambe kuigwira ntchitoyo. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Ndipo aliyense adzalipidwa malinga ndi zomwe adatsimikizira mu nthawi imene amagwira ntchitoyo. Kusonyeza kuti chimayamba ndi chitsimikizo isanabwere chani? Ntchito. Chimayamba ndi chitsimikizo isanabwere chani? Ntchito. Sizimatheka munthu kumachita ntchito kenako ndikutsimikiza pambuyo pake. Sizimatheka. Koma munthu amayamba kutsimikiza kenako ndikutani? Ndikuchita ntchito yomwe amachitayo. Chidule cha hadithi imeneyi ya Umar ibn al-Khattabi ndi chakuti mtima woyera umatulutsanso chani? Ntchito zoyera. Mtima woyera umatulutsa chani? Ntchito zoyera. Ngati munthu atsimikiza mwaubwino nia yake ndi yolondola, ndikuti ntchito zake zimakhala zolondola ndipo malipiro ake amakhala sotani? Olondola, amakhala ndi malipiro abwino. Ndipo mtima wakuda umatulutsa ntchito zakuda ndipo malipiro ake amakhala achani? Akuda oyipa. Basi chidule ndi chimenecho. Aliyense amene akulowa mu banja ndi nia yolakwika, banja limenelo amalikhala molakwika, mkazi kapena mwamuna. Ngati mu nthawi yomwe mkazi akulowa mbanja ndi nia yolakwika, chilichonse chimene amachita mmenemo chimakhala cholakwika ndipo sapeza chani? Malipiro ena aliwonse, chifukwa nia yake ndiyolakwika. Ngati mkazi walowa mbanja ndi nia yabwino, ndiye kuti chilichonse chimene angamachite mbanjamo amakhala kuti akupeza chani? Malipiro amene ali abwino. Nia zolakwika zomwe ena mwa anthu akumalowa nazo mbanja ndizonena kuti tachimwitsana anthu asatitani? Asatiturukire. Pamene mwamuna wampatsa mkaziyu mimba ndiye akumapangitsa nikah pofuna kuti aphimbe chiwerewere chijachita chija chifukwa mkaziyu ndotani? Ndoyembekezera. Nia imene ndi nia yolakwika. Ndifake banja limenelo limakhala chani? Batil. Limakhala banja losavomerezeka pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mupeza kuti achinyamata ambiri akulowa mbanja kungokhala 5 months akuti kwabadwa mwana. 5 months. Mwana wabadwa kale 5 months eti zinamba zachitika. Siku la nikah kungotha miyezi 5 akuti kwabadwa mwanawo. Inu mwana wabadwa 5 months. Zikuita kusonyezera kuti mimba imeneyi inali ya mbuyo. Nikah imene amachita ikunali ngofuna kutani? Kuphimba ntchito yawo yonyasa imene anachita. Nia imene ndiyo lakwika. Nia imene ndiyo lakwika. Alipo ena mugula akazi kapena amuna amene amalowa mbanja ndi cholinga choti amudyere nzake. Ngati ali mwamuna wa ndalama
ndiye kuti ndikamudyere mwamuna. Ngati ali mkazi wa ndalama ndikamudyere ndani? Mkazi. Niye imene ndiyo lakikatu basi. Nanga sakulowera m'banjamo kuti akamudyere winayo. Ndiye kuti chilichonse chimene azikachita mmene mwazikachita ndicho linga choti adye bwino ndalamazo. Ngati ali mwamuna mudzamuona adzakhala kwambiri loyo kwa mkazi uja. Adzakhala odzipereka mwamuna kwa mkazi uja. Mkazi kungoti pangani chakuti amuna anga amuna awo kupanga. Angasafuna kuti adye bwino. Akakhala mkazi nayenso chilichonse kumangovomera ndi cha haramu chomwe. Chifukwa chani? Akufuna kuti adye bwino makobiri amuna. Nia imeneyo ndiyo lakwika. Ndiye ngati munthu wayeretsa nia yake, tanthauza kuti wayeretsa mtima wake, ndiye kuti ntchito zimene zimabwera pambuyo pa kuyeretsa mtima zimakhala zabwino zokhazoka. Hadithi ina yodziwika bwino ndi ya An-Nu'man ibn Bashir. Mukuyankhula kwake Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu rahmatan wasi'a, adanena kuti Chisilamu chamangidwa ndi maahadithi atatu. Chisilamu chamangidwa ndi maahadithi angati? Atatu. Hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir, hadithi ya Umar, ndi hadithi ya Aisha radhiyallahu anhum. Hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir mtumika kunena kuti innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Zinthu za halali ndizodziwika, komanso zinthu za haramu ndizotani? Ndizodziwika. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Pakati pa zinthu za halali ndi za haramu pali zinthu zimene zili zokayikitsa. Ndiye yemwe wagwera mu zinthu zokayikitsa amene wagwera mu zinthu zachani? Za haramu. Amene wazitalikira zinthu zokayikitsa amene wadziyeretsa iyeyo pamodzi ndi chipembedzo chake. Zindikirani kunena kuti mfumu ina iliyonse imakhala ndi malire. Wa inna himallahi maharimuhu. Ndipo malire a Allah ndi zinthu za haramu zimene waziyika. Senza kuti hadithi imeneyi ikumuuza munthu kuti atalikire zinthu zachani? Za haramu. Kutalikira zinthu za haramu Chisilamu cha munthu amene ncholondola. Ndiye mu hadithi imene muli gawo limene timafuna tilitenge ilonena kuti chani? Muthupi lina lililonse la munthu muli mudgha, muli nofu. Idha salahat, wakhala kuti nofu umene ndi woyera, ndi wotsukika, salaha aljasadu kullu, thupi lonse limakhala loyera. Kanofu kamene kakakhala kuti kayera, ndi kuti thupi lonse la munthu limakhala lotani? Loyera. Kutanthauza kuti ziwalo zonse za munthu zimakhala zoyera mukachitidwe kake ka ntchito. Ndipo kanofu kamene kakakhala kuti kada, ndi kuti thupi lonse la munthu limatani? Limada. Zotsatira zake chiwalo chilichonse pa thupiro chikamagwira ntchito yake imakhala ya haramu basi. Ndiye tunikaonera kuti hiya alqalbi, umene ndi mtima. Ndiye kuti mtima umene utiutsuke, tuuyeretse, ndiye kuti tiphunzire bwino nkhani yokhudza an-niyata. Nkhani yokhudza chani? An-niyya, nkhani yokhudza chitsimikizo. Hadithi ina imene yamanga Chisilamu ya Umar ibn al-Khattab imene tainena apa. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hadithi yomaliza ya Aisha ndiyonena kuti man ahdatha au man amila amalan laysa min amrina hadha, munthu amene wagwira ntchito kapena wabweretsa chinthu muchilamulo chathu ichi cha Chisilamu, ma laysa minhu au ma laysa fihi, chimene chisali cha mmenemo, fa huwa raddu, chidzatani? Chidzakanidwa. Ndi kuti pamenepo munthu akuzitalikitsa kuchani? Albid'a. Ndiye mukaona mahadithi atatuwa, hadithi yoyambirira ikukamba za kusalumpha malire a Allah. Hadithi yachiwiri ikukamba za kuchita ntchito mwa ikhlas. Ndiye kuti munthu amene wamudziwa bwino Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akuchita ntchito chifukwa cha iye. Ndipo hadithi yachitatu iyi ikukamba za sunna, kumutsatira ndani? Mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam. Fake Ahmad akunena ma ahadithi atatu amene wanda amene amanga Chisilamu. Hadithi atatu. Ndiye munthu kuwadziwa amene wabwino kwambiri Chisilamu cha munthu amene chimakhalanso chabwino. Ndiye tikukamba kuti nia ndi chinthu chimene chili ablagh min al-amal, chachikulu kwambiri, cha serious kwambiri kuposa chani? Kuposa ntchito ya munthu imene munthu angamagwire. Mu Ramadhani Asilamu ambiri amaswali. Mu Ramadhani kalasi ino imadzaza. Mu Ramadhani Asilamu anasiya uchimo. Mu Ramadhani
Ramadhani wata kalasi nimene mukuyoneramu. Ramadhani wata kunzikiti ndi maswafa mukwadziwa amene amakalira. Ramadhani wata mwaona asilamu kunja kuzimene akuchita. Anthu amene wawa tikabwera pa nkhani yokuza aniya. Nia yawo inali yabwino? Hayi. Nia yawo si inali yabwino. Chifukwa chani? Iwo ndi asilamu opembedza mwezi. Ndi asilamu opembedza chani? Mwezi. Ndi asilamu angati lero lino amene adhana every day amaimva maspika aja amene amalirira muja koma saswali. Koma lachisanu amakonzekera kusiya ntchito yake imene daily amayigwira ija kuisiya lachisanulo kutamangira kuti kunzikiti. Kusonyeza kuti iyeyo wakhazikitsa kuti swala yake ndi ya lachisanu. Komanso ukabwera mwezi wa Ramadhani wakhazikitsa kuti ibada yake azichita mwezi omwewo basi. Ndiye tiye ntibwerereni tsopano kuti ndi chifukwa chani shiriki imatha kuchitidwa mu aniya wal irada. Ndi chifukwa chani gawo limene liso limabwera kuti likuyikidwa mu shiriki pamene munthu akuchita ntchito li ghairi llahi. Pa gawo limene pali mashiriki awiri. Pali shiriki al-akbar wa shiriki al-asghar. Shiriki al-akbar kuniya ku ndi pamene munthu wani akuzinga nyama, kuzingira ziwanda kapena kuzingira amene ali m'manda posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo shiriki al-asghar idzakhala ar-riya, kudzionetsera. Shiriki yaing'ono idzakhala riya, ndipo shiriki al-akbar idzakhala chani? Idzakhala kuzinga chinyama posakhala mdzina la Allah subhanahu wa ta'ala. 1. Number 2, kugwira ntchito za ku akhira pofuna malipiro apa dziko lapansi. Za ku akhira zokukhala kuti munthu amene alibe nazo ntchito basi. Ine za ku akhira ndibe nazo ntchito ndizingopanga za pa dunia pano. Izi tikunena umbono wake uli kuti. Umbono oyamba akuyankhula Ali ibn Abi Talib kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ada yankhula kuti la'ana Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala adatemberera man dhabaha li ghairi llahi, aliyense amene amazinga posakhala mdzina lake. Aliyense amene akuzinga posakhala mdzina la Allah amene Allah wamutemberera. Ndiye Imamu An-Nawawi pochitira ndemanga hadithi imeneyi adati amma dhabhu li ghairi llahi, tsopano zakuzinga posakhala mdzina la Allah, falmuradu bihi, tanthauzo la zimene zizi ndiloti munthu an yadhbah bismi ghairi llahi ta'ala, ndiye kuti akuzinga posakhala kugwiritsira ntchito dzina la Allah. Pa nthawi imene akuzinga ija ndiye kuti sakutchula dzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman dhabaha lis-sanami au as-salibi au li Musa au li Isa sallallahu alayhima au lil-Ka'ba wa nahwi dhalik. Ndiye kuti ndi pamene munthu kuzingira lis-sanam fano, kapena kuzingira mtanda, au li Musa kapena kuzingira Mose kuti mudzina la Mose, au li Isa kapena kuzinga mdzina la Yesu. Pomazinga chinyama chake akuzingira mdzina la ndani? La Yesu. Munthu ameneyu wachita shiriki yaikulu. Au lil Kaaba, kapena kuzingira Kaaba, na timene amapangira makuraishi kuzinga mdzina la Kaaba, kapena wanahwi dhalika, ndi ena kuchokera mzolengedwa kapena ndi zinthu zina kuchokera mzolengedwa. Iwe ndikuzinga mdzina la nyenyezi, ndikuzinga mdzina la mwezi, ndikuzinga mdzina la dzuwa, kapena ndikuzinga mdzina la mtengo wakuti, kapena ndikuzinga mdzina la mbuye anga amene ali kumanda, kapena ndikuzinga mdzina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Munthu amene wachita chani? Wachita ashirki. Fakullu hadha haram, chifukwa zonsezi ndi haramu. Wala tahillu hadhihi adh-dhabiha, ndipo si zilizololedwa kuti munthu adye chakudya chimenechi. Sawa kana adh-dhabih musliman au nasraniyan au yahudiyan, zilibe ntchito kuti kaya wazingayo ni Islamu, kaya wazingayo ndi Mkristu, kaya wazingayo ndi Myuda. Koma nanga sikinazingidwe mdzina la Allah, chakudya chimenecho chisatani chisajedwe. Ifake wiki hata ija tinayankhula kuti ahalali department akuyeneka kuchenjera, chifukwa akamanena kuti halali tidzingopereka kwa Asilamu, adzapereka halali kwa Asilamu amene akuzinga nkhuku zake mdzina la ndani? La majini.
kapena amene akuzinga nkhuku zimene amagulitsazo mdzina la chani la mizimu. Munthu amene andi certificate mesa ni Islamu ndiye halali imakhalapo ngati munthu yowazinga mudzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya wazingayo ni Muyuda, kaya wazingayo ni Mkristu, kaya wazingayo ni Islamu. Koma nanga tipatchulidwa dzina la Allah nyama imene makhala chani ya halali. Ndifake Allah akuyankhula mu sura Al-Maida kuti kwaloledwa kwa inuyo kudya chakudya cha ahlul kitab Ayuda ndi Akristu. Ndizololedwa kudya chakudya chawo. Chakudya chake chiti chimene iwo adzinga mdzina la Allah osati mdzina la Yesu kapena la ndani la Uzair kapena Musa. Ngati Mkristu wazinga ndikunena bismillah chakudya chimene chotidya. Ngati Muyuda wazinga ndikunena bismillah chakudya chimene chotidya. Tumikiwa amalandira nyama yophedwa ndi Ayuda kuyilandira chifukwa mu nthawi Ayuda amazinga mdzina la Allah ngakhala analima mushrikuni. Ndiye sawa kana dhabhi musliman au nasraniya au yahudiya nassa alayhi ash-Shafi'i. Izizi anazifotokoza ndi ash-Shafi'i wattafaqa alayhi ashabina, ndipo anavomerezana nazo maswahaba atu, yani onse amene akutsatira madhhabu a Imamu ash-Shafi'i. Fa in qasada ma'a dhalika ta'dhim al-madhbuh lahu ghayri Allah ta'ala wal ibadati lahu kana dhalika kufran. Ndiye ngati wozingayo amapha nyama kuti alemekeze fano lomwe amalipemphereralo kapena pofuna kulipembedza fanolo posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, kana dhalika kufran, kumene kuneni kukanira kumene kumamutulutsa munthu muchani muchisilamu. Fa in kana dhabih musliman, ndiye ngati wozingayo ali Msilamu, kabila dhalik, pambuyo pakusazinga kwake kwa nyama kwasanachite izizi, mmene asanayambe kuzingamo anali Msilamu, ndiye wazinga ma'a dhalika ta'dhimi al-madhbuhi lahu ghayra Allah ta'ala wal ibadati lahu. Pozinga apo amazinga ndicho linga cholemekeza chimene amachipembedza posakhala Allah kapena pochilambira kumene pozinga apo pochilambira kuchimvera. Ndiye kuti munthu ameneyu swara bidhabhi murtadda, amasanduka pambuyo pakuzinga nyama imeneyi kukhala murtad, kala munthu amene ali wotani wotuluka mu Islamu. Pake tikunena kuti anthu akuyeneka kukonza nia zawo. Alipo anthu amene amazinga nyama kuyipha nkhuku, magazi aja ndikumakathira m'mapazi mwa amayi yawo. Pamene pazingira chani? Azingira majini. Anapita kwa asing'anga ndi awauza kuti mukaphe nkhuku, mukakapha nkhuku magazi yakewo mukatani mukathire m'mapazi amayi anu, inu basi ndinu chikwaya. Ndi anthu amakachita zimene zija ngakhale atchule dzina la Allah pozingapo, iwo sakuzingira ndani Allah chifukwa nia yawo. Nkhani ndi nia osati zimene akuyankhula pati pakamwa. Nkhani ndi nia osati zimene zikutuluka pakamwa. Ndiye muntimamo akupanga izizi pofuna kumvera zimene asing'anga auza. Ndiye asing'anga asanduka kwa iyeyu chani Mulungu, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala asadatiremule kuti tikazinga chinyamacho magazi yake tithire mapazi mwa amayi athu. Allah sana tilamule zimenezo. Pali zikhalidwe zina amazinga nyama, Maarabu siso amachita pakati pawo kuzinga nyama pamene mwana wabadwa, magazi aja ni kumupaka mwana akuti atani akhale wotetezeka ku mizimu yoyipa. Zomwe zauza izizi ndi ziwandazo kuti asichitire izozo, koma anthu wasamatani samadziwa. Ndiye zimakhala chikhalidwe ndithu ngatinso mmene zili pakati pathu. Mwana akabadwa timanena kuti avale kachingwe kachamavala kacha, akuti paliwombo pa Satani patetezeke kuchani. Mkuzidziwa inu amayi, mkuzidziwa zimene zijazo mukuyeneka kusiya. Palibe ubale pakati paliwombo ndi chingwe chimene mwana amamveka muti mkosi mwake mja, shiriki. Komanso pa nkhani yomwe ya niya, aliyense amene angakhale ndi chitsimikizo pa ntchito yake kuti apeze za dziko lapansi ngati mene tanenera muja, ameneyo sadzakhala ndi gawo lililonse ku zinthu za ku janna pa tsiku la chiweruzo.
Allah akuyankhula kuti man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha mu sura Hud sura 11 aya 15 mpaka na 16. Hadithi ijatina ichura ijakunena kuti la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allahi, ikupezeka mu sahihi Muslim ni hadithi 1978. Ndiye mu aya imene ya Allah kunena kuti amene yuridu akufuna alhayata ad-dunya, umoyo wa padziko lapansi, wa zinataha, ndizo kongola zake zonyezimira zimene zimanyezimira mu dziko limene maudindo, umoyo wa ofuofo, ndi zina zotero zimene tikuzidziwa zija. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, tidzawalipira iwo mokwanira, tidzawalipira iwo mokwanira pa ntchito zawo zimene amachita mmenemo, ndipo sadzapunguliridwa kuwapungulira muyezo wina uliwonse. Ndi chifukwa chake lero lino makufaru ali olemera ambiri mwa iwo kuposa ife Asilamu. Makufaru amadya katapira, alibe na ntchito katapira. Makufaru amatha kupita kwa sing'anga ndi kukakhwima, alibe nazo ntchito. Makufaru amapanga chinyengo pa business, alibe nazo ntchito. Chifukwa chani? Akufuna kupeza mtendere wa pa dziko lapansi. Pamene Msilamu amasamala katapira samatani, samamkhulupirira ndipo amamutalikira. Chifukwa chani? Akudziwa kunena kuti yemwe wadya katapira sakuyika m'mimba mwake mukupatulapo chani? Moto. Ndi amaopa moto kwa tsiku la chiweruzo. Fake mudzamuona okhulupirira akuzitalikitsa kukatapira. Mudzaona okhulupirira asakuchita chinyengo pa business. Tumiki anena kuti man ghasha falaisa minna, aliyense ochita chinyengo sali mwa ife. Ndi amaopa kuti yeyo ngati angachite chinyengo sakhala mugulu chani la mtumiki. Sapita kwa sing'anga kuti akakhwime. Chifukwa chani? Man ata arrafan au kahinan au sahiran fasaddaqahu bima yaqul, munthu amene wapita kwa sing'anga kandi wamaula kandi mfiti kumene kuchandu kukakhulupirira zimene wapatsidwa kuti mukatenga izi business yanu ikatani ikaenda bwino, ndipo ndondomeko yake mukatere iye ndikukhulupirira zimene ziyandikubwerera nazo. Munthu amene wakanira mu zimene Allah adavumbulutsa kwa Muhammad. Ndiye awo amene sakufuna za ku akhira, akungofuna za pa dunia pano, ndi Allah kuti adzawapatsa mokwanira ndipo sadzawapungulira. Koma ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah, anthu amenewa ndi omwe palibe pa iwowo ku akhira chilichonse illa annaru, kupatulapo moto. Wa habita ma sana'u fiha, ndipo zafafanizidwa zimene amachita iwo mu dziko lapansilo. Zimene amachita pa dunia hapo ndizopanda ntchito. Wa batilun ma kanu ya'malun, ndipo zilibe phindu zimene wamatani amachita, zilibe phindu. Zonse zimene adachita sana'u zafafanizidwa, komanso wa batilun zilizopanda pake ma kanu ya'malun, zimene wadali nkutani nkuchita. Kusonyeza kuti munthu amene intention yake pogwira ntchito zonse zimene amachita za ibada, cholinga choti apeze za pano pa dunia, ngati akukwatiwa akufuna kuti iye akhale pabwino pa dziko lapansi pano, zoti m'banjamo muli mavuto iye sakufuna, iye angofuna kuti azidusa maufuofu. Alipo akazi amene otu kumamva kuwawa kungodya masamba okha ku nyumba, masamba ongotendera othira ijeni chani sinjiro, kumamva kuwawa mpaka nakufuna kusamuka akuti ndikuzunzika ine kuno. Dziko lonse likudziwa kuti amuna awa amayiwa amawadyetsa soya pieces kwa wiki, amawadyetsa nkhwani kwa wiki. Dziko lonse kutani kudziwa. Mayi amene akufuna za ku akhira kapena za pa dziko lapansi? Za pa dziko lapansi. Akufuna za pa dziko lapansi chifukwa wokhulupirira sizikutanthauza kuti ngati wakwatiwa ndiye kuti azingodya zonona zokhazo. Akupezeka zoti ayamba kugwira ntchito, akuona ngati mmene wakugwira ntchitomo ndiye kuti alemera. Ndiye zikapezeka zonena kuti mmene akugwira ntchito muja zolinga zawo zija sizikukwaniritsidwa, akuyamba kuba, kuonjezera manambala pa maproject. Akuonjezera manambala pa maproject. Afuna chani amene? Za ku akhira kapena za pa dunia? Za pa dunia. Kusakutitsidwa. Ndiye muona kuti ambiri mugulandu sakugwira ntchito zawo ofuna kuti adzapatsidwe malipiro kuti
ku akhira. Mkazi amene akugwira ntchito mbanja ndicho linga choti apeze zinthu za ku akhira, wallahi amakhala umvera mamuna wake. Ngakhale chimene mamuna akumulamula chili chomupweteka iyeyo ndichokhudzana kumulemekeza Allah kapena kumumvera Allah, koma chikumupweteka iyeyo mayi, mkazi amene amatani amachichita basi. Akazi anga ndikufuna kuti inuyo musachoke, musapite kunikaha. Mayi amene ndikukhala pa nyumba osapita nawo kuti kunikaha. Mayi ameneyu akufuna zapa dunia kapena akufuna ku akhira? Akufuna ku akhira. Akazi anga musamatuluke nyumba chisawawa kupatulapo pamene palipofunikira. Ndikufuna kupita ku mzikiti, pitani. Mukufuna kukaona abale anu, pitani, koma musakakhalitse masiku makuti, mukankhala ku tsiku limodzi mzikabwerera. Akazi ena akumatsanzika mamuna atachoka kale pa nyumbapo, ena satsanzika kumene. Wallahi mamuna akafika pa nyumba pawo amapeza akazi awo kulibe. Mkazi amene akufuna za ku akhira kapena akupanga za padziko lapansi. Mwaona kuti akazi ambiri akungokhala mbanjamo mwina chifukwa akusowa kolowera, koma banjalo sakudziwa kuti ndi ibada. Wallahi banja ndi ibada. Ngati mkazi angalitenge banja kuti ndi chinthu chimene chingakamulowetse ku janna, akalowa nacho ndi ku janna. Koma banja lomwelo banja lomwelo ena mugula akazi akalowa nalo kuti kumoto. Ubayy ibn Ka'b akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adati, bashir hadhihi al-umma, pereka ngani yabwino ku umma uno, bisanai wan-nasri wat-tamkin, yokuza kulemekezeka kuti umma uno udzalemekezedwa, komanso udzakhala wopambana kuposa maumma ena, komanso udzakhala wokazikika pakuchita zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala adazivumbulutsa. Faman amila minhum amala al-akhirah lid-dunya, tsopano uyo amene angagwire ntchito ya ku akhira koma pofuna za pa dziko lapansi, lam yakul lahu fil akhirati nasibun, iyeyo ku akhira alibe chani, alibe gawo lina lilonse. Ochekeratu mukulasira amene akukhala pa dziko lapansi pano sakudziwa. Wallahi nizomvetsa chisoni mkazi wa Chisilamu kumayankhula kunena kuti inu akujannanu ziswalini, ine musamandiuze za swalazo. Inu akujannanu zisalani, inu akujannanu zivalani hijabu yo, ife tizingovala zomwezi zothinazi tikazonera konko. Wallahi akazi a Chisilamu ina amayankhula mawati mawu amene zomvetsa tu chisoni zimenezo. Mkazi wa Chisilamu mmalo moti iyeyo aligulitse dziko lapansi pofuna za ku akhira, akugulitsa akhira yake pofuna chani, za dziko lapansi. Ndiye tizindikire kuti yemwe angapange zimenezi, lam yakun lahu fil akhirati nasibun, sikudzakhala kwa iye ku akhira gawo lina lililonse muzimene akuchita. Hadithi imene taifotokozayi ikupezeka mu Musnad Ahmad, hadith 21223. Musnad Ahmad hadith 21223. Ndipo Sheikh Al-Albani mu ahkami al-janaiz atamba 70 adati sanad ya Abdullahi ndiya sahihi potengera shartu kondishoni ya al-Bukhari. Sasa di hadithi imeneyi hadithi yomwe ndiya ya sahihi. Ndiye Ibn al-Qayyim ada yankula pankani ya ashiriki an-niyya wal irada, ananena kuti amma shirku fil iradati wan niyyati fadhalika al-bahru alladhi la sahila lahu. Ikakala ashiriki mu al-iradat, mu zikumbo wan niyyat, komanso mu zitsimikizo, fadhalika al-bahru, imeneyo ndi nyanja, alladhi la sahila lahu, yomwe ilibe matero, ndipo ndi ochepa amene amapulumuka mmenemo. Wa qalla man yanju minhu, ndi ochepa amene amapulumuka mmenemo.
kusonyeza kuti ikugwera mwambiri. Zitsimikizo sizozinga zokha iyayi, ndi zambiri zimene zikupezeka zoti asilamu ambiri akutani akugwera akusambira, ndipo zoti akafika kuntunda sizikudziwika. Man arada bi'amalihi ghaira wajhi llah, yemwe akufuna munchito zake posakhala kufuna nkhope ya Allah, wanawa shay'an ghaira taqarrubi ilayhi, ndipo watsimikiza kuchita mapemphero posakhala kufuna kudziyandikitsa kwa iyeyo Allah, wa talaba aljazaa minhu, komanso kufuna malipiro ake Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ashraka fi niyatihi wa iradatihi, amene yoyo wachita shiriki muchani munia yake komanso ndi chikhumbokhumbo chake. Basi ndiye pamene pakugawira kuti shiriki yake khala yayikulu kapena yaying'ono. Ngati ili riya ndiye wachita shiriki yachani yaying'ono, koma ngati zili zinazo ndiye kutakhala kuti akuchita shiriki yayikulu. Ndiye tizindikire kuti pamene inu ndine tikugwira ntchito zathu, tatiyeni tikonze zitsimikizo zimene tili nazo. Ngati tikuvala hijabu, tisavale hijabu chifukwa cha amuna athu, tisavale hijabu chifukwa cha chani cha wanthu, tivale hijabu chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tilimodzi. Ngati inu mukuswali mmakomo mwanumo, musaswali pofuna kuti amuna anu akuoneni, musaswali pofuna kuti musangalatse amuna anu aziti mkazi wa inetu ndiye ndoswali. Ayi, inu muswali pofuna kuti Allah subhanahu wa ta'ala akuoneni ndipo akupatseni malipiro. Pamene kundeni mutadi mukhala mwapulumuka mugulu la ambiri amene nia zawo zidawonongeka. Ngati inu muli pabanja, khalani pabanja apo ndi cholinga choti Allah subhanahu wa ta'ala akupatseni malipiro. Mumumvere mwamuna wanu, musunge maliseche anu posakhala chimasomaso kwa amuna anu, pempherani swala zanu kasanu pa tsiku mu nthawi yomwe muli oyera, salani mwezi wa Ramadhani, ndipo salanisoni sunna kuchokera mu chilolezo cha amuna anu. Chifukwa mkazi amene afuna kusala sunna pamene mwamuna wake ali pa khomo akuyeneka amupemphe kaye mwamuna kuti amunanga mawa ndifuna kusala sunna, mande amunanga mande ndifuna ndisale sunna, ndi amuna ake amuza zoti yeye asala. Fakhoza kusala mkatikati mosala amuna ake ndikumufuna, ndekuti amasulatu basi, amasula akangomwa kati kuti apeze mphamvu, koma amasula chifukwa chani? Kujonera kuti kusala kumene kusikwa faradhi. Mkazi amene mwamuna wake ali pa khomo sanga sale sunna posapempha chilolezo kwa mwamuna wake, kusala atu kwa sunna nanga kuchoka pa nyumba ungochoka basi. Kuchoka pa nyumba si ibada, kusala ndi ibada. Ndiye ibada munthu akupempha chilolezo kwa mwamuna wake, ndiye achoke pa nyumba sapempha chilolezo kwa mwamuna wake. Mwamuna wake chabwino wamukaniza, mkazi amene apezekezo takupanga be makani ndi kumapita. Ndifake hadithi chaikubwera nena kuti mkazi amene watuluka nyumba mwake mwamuna wake atakwiya naye chifukwa watuluka mmene momwe mwa makani, amatembereredwa ndi chilichonse chimene amadutsana nacho, kupatulapo ziwanda ndi anthu amene samadziwa zoti mayiwa kunyumba ako atani atuluka mwa mwana. Koma china chilichonse kupatulapo ziwanda ndi anthu chimakhala chikumutemberera mkazi ameneyo mpaka ana atabwerera nyumba mwake. Ndakaza ngati mukula akazi achisilamu amene masiku ochuluka amakhala kutembereredwa ndi chilengedwe cha Allah chifukwa cha mwana umene ambiri ambiri. Ndiye mkazi wa Chisilamu alitenge banja kuti ndi ibada, akonze nia yake, autsuke mtima wakewo, agonjere mwa mwamuna. Nyumba simungakhale atsogolere awiri. Tazango yesani kutenga atambala awiri ndi kuaponyera mkhola mudzaone zimene zimachitika. Amatibulana atete, akutibulana chifukwa chani? Onsewo ali ndi mphamvu zofanana. Ndiye nyumba mukakhala atsogolere awiri, nyumba simalongosoka. Simalongosoka. Ndifake Allah adamusankha mwamuna kuti akhale mtsogoleri wa banja. Ndiye inuyo akazi dzichepetseni pansi pa ulamuliro wa amuna anu. Chifukwa inu mukhala mukukwaniritsa udindo wanu womvera mwamuna, mwamuna ayo adzafunsidwa za udindo wake pa tsiku la chiweruzo.
inunso Allah adzakufunsani za udindo wanu pa tsiku lachani lachiweruzo. Koma akazi ena ndithu amafuna kuti adzitsogolera, ndiye cholinga cha banja chimapezeka zoti chatani chalephereka. Ndifake mudzaone nthawi ino madivorce akuchulukira kwambiri, ndipo mukafufuza maulama ngati Sheikh Al-Fawzan akuyankhula kuti kuchuluka kwa madivorce kapena kuti kuchuluka kwa kutha kwa maanja mu nthawi yathu ino ndi chifukwa cha akazi. Ndi chifukwa cha akazi. Ndi anayankhula zifukwa zake. Anayankhula zifukwa zonena kuti wani, mkazi akudzitenga kuti iyeyo akhonza kutsogolera mamuna chifukwa cha kuphunzira kumene waphunzira secular, ndiye akudzitenga kuti nayenso akhonza kupanga lead family. Mkazi akutenga ma ideologies azungu ndi kumawatsatira, ndi akufuna kuti azipanganso zimenezo pa banja lake. Mkazi akupezeka zonena kuti akukhala wamwano pa mamuna wake pa zimene mamuna uja wamulamula. Mkazi akumuza mamuna ayo samanduze zochita ineya, amene anganduze zochita ine ndi amene anandibereka. Sono ndiye kutaniko kubanja osakakhala ndi amene akubereka uba. Mukuona litengeni banja kukhala ibada. Chifukwa ngati simulitenga banja kukhala ibada ndi kuti ku akhira simudzapeza china chilichonse. Nditu akazi ochuluka akuononga akhira yawo, makamaka amene akwatiwa akuononga akhira yawo chifukwa chosafuna kuphunzira zoyenera kuchita mbanja. Akumpanga control mwamuna wawo ndi maliseche yawo, amampanga control mwamuna wawo ndi maliseche yawo. Ine sindikufuna zimenezo mpaka namutandigulira zakuti. Ndi amuna ifo chakuva kuwawa basi ati nanga ndipanga bwanji ndikukagula abaya ija ndikuabweretsera. Ine zimenezo sindipanga kaye mpaka namundigulire zakuti. Ndi amuna ena amene aona kuti izi ndatopa nazo amanguti mayi zipitana. Kapena ena azikaziwa basi amata ine nde kulibwino banja lite basi kufika pomaya mfulaziti zimenezo. Ndi amuna amanguti acha bwino basi ndikwasi. Ndi iwacha kuchoka pa banja labwino bwino ndi amakapanga chibwenzi ni mamuna wa pabanja. Alisi ya banja lao labwino bwino ndi akapanga chibwenzi ni mamuna wa kunchito uja amene ali ni mkazi wake kunyumba kuja. Mitu ya akazi ambiri ya Islamu sikutani sikugwira. Malomota achene kumuchenera mamuna wao, akutuluka nyumba kuchena kukachenera amuna amene akupita kuti kunchito kumene akugwira kapena ku business kapena ku function ina yake kukachenera amuna kumene kuja. Akubwerera nyumba nda kuchotsa kuchena kuja. Ndiye izizi ndi zina mazifuka zosonyeza kuti akazi banja sakudziwa kuti ndi ibada, ndipo sakulichita banja alikofuna zakuti zaku akhira. Ndiye tsanzo ndi zambiri koma malingana ndi ndawi tisire pamenepa ukunso ndikumaliza kwa ashirik aniya wal irada.